masasayawon yana, kundi usa han aton mga honorable nga magbabalaod han aton minahal nga bungto han Guiuan, the Senior Councilor Puli Bagro Jr. Waray iba nga igaado ni Councilor Bagro, kundi usa han aton gihapon mga bisita, usa han aton mga miyembro han Sangguniang Panlalawigan, the Honorable Board Member Cristel Yadao. Okay, Maiso, music. Didto ha amon ha Samanliti, may dasayaw nga gisisikati, an nagsasayaw hini bida na pirmi, labi na kon nagkisi-kisi. An hermana, an nangunguna, ginadara ha mga ni kapitana, nagpipausa an mga bisita, han kadamo han ira. Adto na, adto na, hala daw kita. Nahurot, nahurot, napalis nga usa na. An wikis na punta, an kala Councilor Polly Bagro Jr. Likewise to the Honorable Board Member Cristil Yadao. Okay, wala ba tayong mga kamay? Okay, damo-damo nga salamat. Ayan, thank you so much. Ngan yana naman, aton pasayawon an aton mga bisita dinhi nga mga balikbayan nga adi na ha aton nakig-usa hini nga aton selebrasyon. Aton pasayawon an aton bisita all the way from San Antonio, Texas, no other than Mr. Joselito Galapate, ngan papadisan hiya han aton usa naman nga bisita nga natikang ha the Netherlands. Pasayawon naton hi Madam Yolanda Rose. Maestro, music. the way from San Antonio, Texas, kan Mr. Joselito Galapate, ug sugad man an aton bisita from the Netherlands, kan Madam Yolanda Rose. Damo, damo nga salamat. Oh.